Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal kalamil jami'i lan iku setengah saking pengendikan kang ngumpulake iya ya. Bener, kok kenal? Tegese yang mengumpulkan makna-makna, semua makna yang terkait dengan soal ridho dan sabar. Mazukiro utawi barang dzukira kang den tutur apa ma anna aliyan sedune Sayyidina Ali radhiyallahu anhu iku azza na'ziyai rajulan ing sawijining wong. Faqala mangko ngendika sapa Sayyidina Ali, ngendika jenenge azza itu nyabarake, nyabarake azza itu maknane. Takziah itu menjadikan orang yang mendapat musibah itu lebih sabar di dalam menghadapi musibahnya. Itu arti takziah. Berupaya agar orang yang menerima musibah itu lebih sabar di dalam menghadapi musibahnya. Itu maknane azza, gawe sabar, nyabarake ya. Maka yang dilakukan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah ketika mentakziah seseorang ini, ya beliau mengatakan kepada orang itu hal yang membuat orang yang sedang tertimpa musibah itu menjadi sabar. Ya. Piye dawuh Sayyidina Ali? In sobarta lamun sabar sira, faqala mengundika sapa Sayyidina Ali ya, in sobarta lamun sabar sira, jarat moko lumaku alaika ing atase sira apa al maqadir pira-pira takdir, perkara kang den takdirake. Wa anta hale utahe sira ku majurun den paringi ganjaran. Nah wa in jaza'ta lan lamun gresula sira ora sabar, jarot mongko lumaku alaika ing atase sira apa al maqadiru pira-pira perkara kang den takdirake wa anta hale ta sira iku ma'zurun kedosan, berdosa. Ya. Kalau kamu sabar, maka musibah yang sudah ditakdirkan ini terjadi dan kamu mendapat pahala. Kalau kamu tidak sabar, kamu berkeluh kesah, ya musibah yang ditakdirkan ya tetap terjadi, sedangkan kamu mendapat dosa. Makanya ya ini artinya apa? Artinya bahwa berkeluh kesah itu tidak bisa menghilangkan apa yang sudah ditakdirkan. Sudah ditakdirkan ya terjadi pasti. Nah tinggal kita ini mau dapat pahala apa dapat dosa. Kalau pengen pahala ya sabar. Suma aku nuli ngucap supaya ingsun Imam Ghazali wa jumlatul amri mongko tae gemblengane perkara iku anaqat alqalbi sedune megot ati anil alaiki saing pira-pira gantungan al ma'lufati kang den kulinakake wa man an nafsi lan nyegah nafsu anil adatir rasikhati saing pira-pira ya anil adatir rasikhati saing pira-pira kebiasaan kang mendalam kang tumancep ya. Bitawakkulil mahdi kelawan tawakal al mahdi kang mulus Allah ya Allah jalla ismuhu ing atase Allah jalla kang maha agung apa ismu asmane Allah
wa tarkat tadbir lan ninggal mernoto fil umur ing dalam pira-pira urusan, ninggal mengotak-atik sendiri, ya, tidak mengotak-atik sendiri, wa tafwidha lan masrahake umur ila Allah subhanahu maring Gusti Allah subhanahu wa taala min ghairi ilmin. Sebab orang duwe pengetahuan, ya, saking tanpa pengetahuan, bima kelan barang huwa kang utawi ma iku asirru rahasia fiha ing dalem umur, wa kabhan nafsi lan mengekang diri, mengekang nafsu, anis sukhti saking sengit, wal jazai lan gresula, ma tasaru'in nafsi sertane cepet-cepetane nafsu ilaihi maring sengit, wa ikrahaha lan maksa nafsu ala lijamir ridha ing ngatasi kendaline ridha, wa tarajja'a syurbati sabri lan ngelek menelan omben-ombene sabar ma'anufratiha sertane melayune nafsu andalika saking mengkono-mengkono sabar iku sing enak iku dilangi alife ae. La amrun murrun ngono sing enak. Salah cetak iki mesti iki. La amrun iku yekti perkara murrun kang pait. Wa ilajun lan pengobatan sadidun kang abot. Wa hamlun lan beban thaqilun kang ya abot. Ya, bahwa jadi kalau kita perhatikan secara keseluruhan, maka dari semua penjelasan di atas, uraian di atas, maka kesimpulannya adalah bahwa memutuskan ketergantungan hati kepada berbagai macam hal selain Allah yang sudah terbiasa, yang sudah hati itu sudah terbiasa bergantung kepadanya. Misalnya apa yang sudah terbiasa itu, termasuk kebiasaan itu bahwa kita biasa menggantungkan kenyangnya perut kepada makanan. Itu kebiasaan. Ya. Kalau tidak kemasukan makanan kita pasti tidak kenyang. Itu kebiasaan. Itu kebiasaan kita misalnya kalau tidak makan sehari 3 kali itu rasanya tidak tahan. Esuk-esuk ngene iki sarapan engko jam 12:30 ngelih wisan pengen mangan neh. Seolah-olah kalau ndak makan itu celaka betul. Kalau ndak makan. Nanti kamu makan jam 1 siang, jam 7 malam itu sudah lapar lagi dan rasanya itu kalau ndak makan wah iso mudar rasa-rasanya itu. Kenapa? Karena kebiasaan. Ya, padahal ada banyak orang di depan ada banyak riwayat ada orang-orang yang 3 hari tidak makan sama sekali. Ada yang sampai 12 hari. Ada yang berapa itu? Ibrahim bin Adhan itu cuma menghisap-hisap kerikil selama 15 hari. Ternyata tidak apa-apa. Jadi makan artinya ya tidak mati aja, tetap hidup aja. Itu ketergantungan yang sebetulnya hanya merupakan kebiasaan saja, tapi bukan kebutuhan yang hakiki. Ya. Dan kemudian mencegah
nafsu dari kebiasaan-kebiasaan yang sudah tertanam. Kebiasaan-kebiasaan yang sudah tertanam. Jadi menahan nafsu itu, menahan diri itu dari kebiasaan-kebiasaan yang sudah tertanam, termasuk ketergantungan tadi, dengan tawakal yang murni, dengan tawakal yang sempurna, yang mulus kepada Allah. Dan tidak mengotak-atik sendiri urusan ini nanti mau dibikin gimana, enggak usah mengotak-atik sendiri, tapi menyerahkannya kepada Allah. Karena kita tidak tahu apa yang lebih baik untuk diri kita. Kita tidak tahu ada rahasia apa di dalam urusan itu. Kemudian mengekang diri dari rasa tidak suka kepada takdir, pada apa yang terjadi. Dan berkeluh kesah, menahan diri untuk tidak berkeluh kesah. Sedangkan nafsu itu ya memang wataknya itu kalau ada yang nggak enak itu ya buru-buru pengen marah, buru-buru berkeluh kesah, itu wataknya nafsu. Kemudian memaksa nafsu dengan kendali ridho, supaya ridho kepada apapun yang terjadi, dan menelan kesabaran. Sedangkan nafsu itu sendiri sebetulnya yang tidak suka dengan kesabaran. Nafsu itu sifatnya tergesa-gesa, tidak suka, sulit disuruh sabar. Nah semua itu adalah perkara yang pahit, semua itu pahit, sulit. Itu adalah cara pengobatan yang sulit dan beban yang berat. Ya, nah, walakin nahu balik tetapi ne setuhune kabeh mau iku tadbirun pernoto sadidun kang bener thariqun lan dalan mustaqimun kang jejeg. Tapi semua itu adalah cara yang benar, tata kelola yang benar terhadap hidup ini, jalan yang lurus. Walahu lan iku tetep kedue kabeh mau akibatun utawi masa depan mahmudatun, akibat itu sebab akibat. Nah, semua yang disebut di atas itu ya, pasrah, sabar, pasrah, ridho, tawakal, semua itu membawa akibat yang terpuji. Wa ahwalun lan piro-piro tingkah saidatun kang bahagia, mas'udatun tur den tulungi. Kalau mampu melaksanakan semua itu, orang akan merasa bahagia dan akan mendapatkan pertolongan dalam segala urusannya. Ya. Dan bahkan di dalam menjalani kesulitan-kesulitan dari tawakal, sabar dan lain-lain itu, dia akan mendapatkan pertolongan dari Allah kalau memang mau. Nah, wa malan ing apa takulu ngucap sira fil walidi ing dalem wong tuwa, bapak al musfiqi kang welas, al ghani kang sugih. Ada seorang bapak yang besar kasih sayangnya dan dia ini orang yang kaya. Idza mana analikane nyegah sapa walid waladahu ing anake walid al aziza kang berharga. Aziz itu yang berharga di mata si orang tua. Nyegah rutobatan ing mangan rutob, kurma teles ya. Mangan kurma teles, autufahatan utawa apel, nyegah mangan apel. Ya, yakuluha kang mangan sapa walad ha ing rutob utawa tufahah mau. Wa huwa hale utawi walad iku armadu lara mata, beleken lara mata.
Ada seorang bapak yang besar kasih sayangnya dan dia orang kaya. Dia tidak memperbolehkan anaknya makan rutop atau makan apel. Karena anaknya sedang sakit mata. Wa sallamahu lan masrahake sapa walid ing walad ilal muallimi maring guru al-ghalizi kang kasar, galak. Guru sing galak. Asa isi kang mengekang. Beja-bejamu kowe dipasrahno aku ora galak. Pasrahno Kiai Makin, wah nasib kowe galak makin. Guru sing asas sing galak. Sais itu pengemudi, ya, pengendali sais itu. Makanya apa jenenge supir dokar itu bahasa Indonesia ini sais dari bahasa Arab sais ya. Kenapa disebut sais? Mengekang dengan tali kendali itu, dengan tali kendali kuda. Wayah bisuhu lan nahan sapa muallim hu ing walad tulan nahari ing dalam suwene rina indahu ing dalam sandinge muallim. Wa yujiruhu lan gawe bosen sapa muallim hu ing walad. Kemudian si bapak ini menyerahkan anaknya kepada guru yang galak, yang mengekang dan menahan anaknya itu, pokoknya seharian harus tahan diajar oleh guru yang galak ini, walaupun bosan-bosan tetap dipaksa. Wayamilu lan nggawa sapa walid ing walad ilal hajami maring tukang cantuk liyuh jimahu ya. Supaya nyantuk sapa hajam ing walad fayuji'ahu mongko yen to gawe sambat gresula mergo kelaran sapa hajam ing walad wa yuqliqahu lan gawe moling ya mung nek kelaran muling-muling ya. Sapa hajam ing walad atau dia menyerah si bapak ini membawa anaknya kepada seorang tukang cantuk, tukang bekam. Orang kalau dibekam itu nah kalau sekarang itu ada alat seperti yang dipakai untuk mengambil jarum yang pakai untuk mengambil darah itu, di laboratorium itu, tik pakai kayak pensil itu sekarang, kayak pen. Kalau dulu namanya bekam itu ya diiris, kulitnya diiris pakai pisau tajam gitu, wah sakit. Nah ini orang tua membawa anaknya kepada tukang bekam untuk dibekam sehingga anaknya kesakitan, muling-muling, sambat-sambat. Atara ana to nganggep sira annahu ing sedune walid bapak iku mana nyegah so bapak zal kang mungkon-mungkon mazkur ya, mencegah anaknya dari berbagai macam hal di atas ya, atau memaksa anaknya untuk mengalami segala ketidaknyamanan yang disebut tadi, iku mimbukhlen sebab cetil fihi ing dalam zalik. Apakah karena bapaknya ini pelit, maka sampai anaknya nggak boleh makan rutop, nggak boleh makan apel. Ojo larang regane. Apa karena pelit?
La fa kaifa mongko kepriye kok diarani pelit, kok dibilang pelit itu gimana? Wa huwa hale utawi walid iku yukti aweh sapa walid al ajaniba ing pira-pira wong liya. Ajanib itu orang lain yang bukan keluarga. Yuwassi'u lan jembarake sapa walid artinya memberi banyak pemberian alaihi ngatasé ajanib. Apakah tidak boleh makan rutop, nggak boleh makan apel itu karena pelit? Pelit bagaimana? Wong bapaknya ini orang dermawan kok. Dia ngasih kepada orang lain yang bukan keluarga, ngasihnya banyak-banyak, masa pelit sama anaknya sendiri? Ya. Au hawanin utawa krana kehinaan lihadal waladi kedua ikilah anak indahu mungguwe walid ya. Atau karena si orang tua ini, apakah itu karena si orang tua menganggap anaknya ini anak yang hina ya. Kaifa bagaimana wa huwa hale utawi walid iku yaknizu nyimpen menabung ya. Lahu kedua walad jami ama ing sekabehane barang fi yadaihi kang tetep ing dalam tangane walid. Yo pelit pada anak, gimana menganggap anak hina, gimana wong dia itu segala yang dia milikinya itu dia tabung untuk keperluan si anak. Nanti kalau mati, kalau bapaknya mati semuanya diserahkan kepada anak sebagai warisan. Au qasada utawa nejo sapa walid bidzalika kelawan mungkon-mungkon mazkur abahu ing gawe payah ing anak wa izaahu lan nglarakake anak libudin sebab bendu sebab muring lahu maring anak ya. Ataukah ketika dia membawanya kepada guru yang galak tadi atau membawa ke tukang bekam tadi itu karena ingin membuat si anak ini kecapean, ingin membuat si anak kepayahan atau kesakitan karena bapak ini marah kepada anaknya atau benci kepada anaknya. Kaifa kepriye wa huwa hale utawi walid wa huwa hale utawi walad anak iku qurratu ainihi qurratul ainiku ya, kalau diterjemahkan secara letterlek itu cara jorone manggone mripat. Piye nek bahasa Indonesia no manggone mripat? Berdiamnya mata, qurratu ain. Kenapa disebut qurratu ain? Karena ketika dia memandang kepada anak ini, kepada qurratu ain ini, pandangannya tidak mau beralih karena saking cintanya kepada yang dipandang. Itu qurratu ain. Sehingga matanya berdiam pada pandangan kepada si anak, pada yang disayangi itu. Karena saking sayangnya pandangnya tidak mau beralih. Itu qurratu ain. Ya. Terus Indonesianya apa? Supaya ngene ku terserah kok. Bahasa nopi terserah. Ya. Nek buah hati iki ana teruse ku wastamratu fuadihi dan buah angan-angannya, pikirannya. Gampangannya buah hatinya. Fuad itu pikiran. Kenapa disebut buah pikiran? Kalau buah pikiran beda nanti pengertiannya bahasa Indonesia. Buah pikiran itu ide. Tapi ini buah dalam arti buah hati karena selalu
selalu ada di dalam hatinya, selalu diingat. Itu samratu fuad. Ya. Walau habbat lan lamun bertiup alaihi ing atase walad apa rikun angin. Ya, la azza mongko abot alaihi ing atase walid, ing atase bapak apa dalika mengkono-mengkono bertiupnya angin. Apakah itu semua karena bapaknya benci kepada anaknya? Ya, bagaimana mungkin? Endaklah. Wong si anak ini adalah apa namanya? Adalah qurratu ainnya, adalah pusat matanya dan buah hatinya, yang kalau ada angin meniup si anak ini aja ini sudah berat buat bapaknya ini. Mulane terus ditukono jaket barang ngene mergo sakake engko anake nek apa kena angin ndak masuk angin sak piturute. Ya. Kalau ora kaya mengkono, bukan itu sebabnya. Bukan karena semua itu bahwa bapaknya ini mencegah si anak makan rutop, menyerahkan ke guru yang galak, membawa ke tukang bekam, itu bukan karena semua yang disebut tadi. Walakin tetapine lima krono barang alima kang ngerti sapa walid sapa bapak anna solahahu ing sedune kemaslahatane anak iku fidzalika ing dalem kono-kono mazkur, bahwa semua itu akan menjadikan kemaslahatan bagi si anak. Wa anna bihadza ta'abi lan sedune sebab ikilah payah alqalili kang sithik, capek sedikit, yasilu tumeka sapa anak sapa walad ila khairin marang kebagusan kasirin kang akeh wa naf'in lan kemanfaatan azimin kang agung. Karena si bapak tahu bahwa dengan capek sedikit begini ini si anak akan sampai kepada banyak hal yang baik dan manfaat-manfaat yang besar. Wa malan ing apa takulu ngucap sira fit tabibi ing dalem dokter al haziqi kang pinter, an nasihi kang nasihati. Ya, dalam arti an nasihah itu khiyazatul hazzi lil mansuhi lahu. Dalam arti nasihat yang seperti itu. Artinya apa? Memang menginginkan dan mengupayakan yang terbaik, yaitu nasih bagi pasiennya. Al-muhibbi kang tresnani, seneng marang tresno marang pasiene. Idza mana analikane nyegah sapa tabib al-marido ing wong lara ad-danifa kang nemen kang kronis. Nyegah surbata main ing ngombe banyu wa huwa halutai marid iku anu ngorong ya takolla tur panas kobong apa kabiduhu ya kabiduhu livere marid kabid itu liver ya. Kalau qaut itu jantung, kabid itu liver. Jadi kita itu orang Jawa, orang Indonesia itu salah apa jenenge? Salah isyarat. Orang muni sedih hatiku. Kene ati ora niki ati sedih hatiku kudune matine ngene. Kabit itu ning dhuwure lambung. Aku nek sing sedih hatinya terus wah sirahku mumet tenan sirahku. Mumet tenan. Kau teke ning dengkul sing mumet dengkule. Mumet
tenan aku sing diisik-isik dengkule. Naam. Ini nganulah, ini terkait dengan soal apa ya? Ilmu pengobatan. Ada penyakit yang diagnosisnya itu bahwa livernya terbakar, livernya panas, gosong, maka tidak boleh minum air. Ya, ada pasien orang sakit, yang sakitnya itu kenapa? Karena livernya gosong, maka tidak boleh minum air. Walaupun dia haus, tidak boleh minum air. Nah, tidak boleh minum air malah wasaqahu lan ngombeni sapa tabib hu ing marid surbata ihlilajin, ya, ing omben-omben ihlilaj. Ihlilaj itu semacam kacang-kacangan gitu. Ada buah yang seperti kacang-kacangan dari India. Asalnya dari India. Dan itu pahit sekali ihlilaj itu. Nek kene mbono mbok ora. Bentuk iku meh kaya apa jenenge nek cara kene kuwi? Kacang sing bentuke ngene kuwi. Lali jenenge. Supoke pahit lah, semacam rempah-rempah asal India yang pahit sekali. Ya. Karihatin kang den sengiti. Tadzau kang gresula andalika saya mungkon-mungkon ngombe ihlilaj apa nafsune marid wa tabuhu lan wateke marid. Malah dipaksa minum jamu yang pahit sekali, yang jelas nafsunya si pasien dan wataknya si pasien itu pasti tidak suka, pasti mengeluh kalau disuruh minum jamu itu karena pahit sekali. Ataro ana to nganggep sira annadzalika ing sedune mengkono-mengkono mazkur melarang minum air, malah memberi minum jamu yang pahit, minhu saking tabib iku muadatun permusuhan wa izaun lan nglarani. Apakah dokter memberi jamu kayak begitu itu karena dia memusuhi si pasien, karena ingin menyakiti si pasien? Apa begitu? Ya kalah, ora kaya begono. Bal huwa balik utawi zalik iku nashun nasihat wa ihsanun lan agawe bagus. Semua itu demi kebaikan si pasien. Lima alima krana barang kang ngerti sapa tabib ing ma yakinan kelawan yakin anna fi'taihi yaiku sedune tetep ing dalem menehi pasien, ing dalem nuruti pasien. Ya, syahwatahu ing kepinginane pasien saatan ing dalam sesaat halakahu binasane pasien wa atbahu lan rusake pasien ruksan sekabehane. Ya, sama sekali. Ya. Karena dokter tahu bahwa kalau menuruti keinginan si pasien itu walaupun hanya sedikit sesaat, karena dia ingin minum air atau karena dia tidak mau minum jamu, ya si pasien akan celaka, sama sekali akan celaka dia. Nah, wafiman idzalika lan iku tetap dalam nyegah mengkono syahwate marid, syifaahu utawa syifauhu utawi tambane marid wa baqauhu lan langgenge marid. Dan kalau dia tidak dituruti syahwatnya, maka dia akan mendapatkan obat dari sakitnya dan akan bertahan hidup.
Wa ta'ammal mongko angen-angen sira ayyuhar rajulu wong idza habasa nalikane nahan ngeker sapa Allah Gusti Allah angka saing sira roghifan ing roti au dirhaman utawa duit dirham fata'lamu mongko ngerti sira yakinan kelawan yakin annahu setuhune Allah iku yamliku kagungan sapa Allah maing barang turidu kang ngarepake sira wayak dirulan kuwasa sapa Allah ala isolihi ing atase nekake maturid ilaika maring sira walahulan iku tetep kedue Allah aljudu utawi kemurahatian kaloman wal fadlulan kanugrahan wa ya'lamulan mudanani sapa Allah halaka ing tingkah ira fala yakfa mongko ora samar alaihi ngatasé Allah apa saeun suci-wiji wala udmalan ora ana apa ora ana ketidakpunyaan ketidakpunyaan ku apa istilah udman ora ana ketidakpunyaan iku maujud artinya apa punya segalanya Gusti Allah itu ya. Ora ana ketidakpunyaan iku maujud karena Allah punya segalanya. Ya. Wala azza lan ora ana apes iku maujud karena Allah mampu melakukan segalanya. Wala khafa lan ora ana samar iku maujud karena Allah mengetahui segalanya. Wala bukhla lan ora ana bedit iku maujud. Karena Allah tidak maha murah hati, Allah tidak pelit. Ya. Nah, kalau kamu pikirkan semua itu, maka kamu tahu bahwa ketika Allah menahan kamu sehingga tidak mendapatkan sepotong roti atau tidak mendapatkan sekeping uang, kamu tahu betul, yakin betul bahwa sebetulnya Allah itu punya. Allah punya apa yang kamu miliki, Allah Maha Kaya. Dan Allah sebetulnya berkuasa untuk membuatmu mendapatkan apa yang kamu inginkan itu. Sedangkan Allah itu maha murah, ya, maha murah hati, ya, dan banyak karunia-Nya. Dan Allah mengetahui keadaanmu, tidak ada yang tidak diketahui oleh Allah, tidak ada yang samar bagi Allah. Dan Allah itu memiliki segalanya. Allah berkuasa untuk melakukan apa saja. Allah mengetahui semua dan Allah tidak pelit sama sekali. Tidak ada sifat pelit sama sekali pada Allah. Allah itu maha murah hati. Ta'ala maha luhur Allah. Andalika saya mengkono-kono mazkur sifat-sifat sing disebut ning ngarep mau, sifat elek-elek sing disebut ning ngarep mau. Wa taqaddasalan maha suci Allah. Tidak mungkin Allah begitu. Maha luhur dan maha suci Allah dari segala sifat yang jelek-jelek itu. Fa innahu mungkastuna Allah ku aghnal aghniyai paling sugih pira-pira wong sugih wa aqdal qadirin lan paling kuwasane wong-wong kang kuwasa wa alamal ulama lan paling ngertine wong-wong kang ngerti. Wa ajwadina lan paling lomane wong-wong kang lomo. Wa ta'lam mongko ngerti sira itan ing dalem nalika iku bil hakikati lan hakikati annahu ing stune Allah iku lam yamna'ka ora nyegah sapa Allah ing sira illa li solahin kejaba krana arah kemaslahatan wa ikhtiarin lan milihake. Allah itu paling kaya dari semua yang kaya, paling kuasa dari semua yang kuasa, paling mengetahui dari semua yang mengetahui, paling murah hati. Maka kamu tahu dengan sesungguh-sungguhnya bahwa Gusti Allah itu tidak mencegahmu dari mendapatkan roti atau mendapatkan uang itu, tidak ada alasan lain kecuali demi kemaslahatanmu dan memilihkan untukmu supaya mendapatkan
kemaslahatan itu. Kaifa kepriye bagaimana tidak ya. Wa huwa hale utawi Allah ku allazi zat yaqulu kang ndika sapa ladzi. Khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Ya nyiptakake sapa Allah lakum kedue sira kabeh ma ing barang fil ardi kang tetep ing dalam bumi jami'an sekabehane. Hal sekabehane. Semua yang di atas bumi ini diciptakan Allah untuk kalian manusia. Wa huwa utai Allah iku allazi jada kang wis nglumani sapa ladzi alaika ing atase sira bi ma'rifati kelawan mengenal Allah, kelawan makrifat marang Allah. Wa hiya hal utai makrifat iku allati perkara tatalasya kang dadi ilang fi jambia ing dalam sandinge makrifat apa ad-dunya dunya bi asliha kelawan sakabehane dunya. Sedangkan Allah itu zat yang begitu murah hati sehingga mengaruniakan kepadamu makrifat kepada Allah sehingga kamu mengenal Allah. Kita ini menjadi orang mukmin ini dipilih sendiri satu persatu oleh Allah. Karena kalau tidak enggak, kita menjadi mukmin itu karena Allah meletakkan iman ke dalam hati kita sehingga kita mengenal Allah. Walaupun kita ini begitu jauh berjarak dari Rasulullah Muhammad SAW, baik jarak, tempat maupun waktu, tapi kita dikaruniai iman sehingga kita mengenal Allah. Dan karena mengenal Allah inilah kemudian dengan pengenalan kepada Allah ini semua dunia ini menjadi tidak ada artinya bagi kita dibanding Allah. Seluruh dunia ini seisinya ini tidak ada artinya karena kita mengenal Allah. Ya. Wa fil khabar masyhurun iku tetep ing dalam hadis kang masyhur kang terkenal. Innallaha ta'ala utawi setuhune Allah taala iku yaqulu dawuh sapa Allah taala. Inni la'azudu setuhune ingsun kula azudu yekti nyegak ingsun auliyai ing pira-pira kekasih ingsun an-naimi dunya saking kenikmatan dunya kama yazudu kaya oleh nyegah sapa ar-ra'i penggembala asyafiqi asyafiqu kang welas ibilahu ing untane ra'i an mabarikil urrati saking pira-pira nggon doprokan tletong. Urra itu tletong ya telek unta. Jadi Allah berfirman bahwa aku Allah mencegah kekasih-kekasihku untuk agar tidak menyentuh kenikmatan-kenikmatan dunia karena kasih sayang sebagaimana seorang gembala yang menyayangi untanya ini mencegah untanya ndoprok di tempat yang ada teletongnya. Karena ndoprok ning nggon tletongan diseret karo pengembalanya. Kenapa? Karena dia tidak mau unta yang disayangi itu mendoproki teletong. Ya, dengan kata lain ini kita lihat ini metafornya bahwa kenikmatan dunia itu sebetulnya bagi para kekasih Allah itu ibarat teletong. Adalah kotoran sebetulnya nikmat-nikmat dunia dan Allah tidak ingin kekasih-kasihnya ini terkena kotoran, maka kasih-kasih Allah itu tercegah dari bersenggolan dengan kenikmatan dunia karena kenikmatan dunia itu seperti kotoran. Ya. Wa idzat talaka lan nalikane nyoba sapa Allah ing sira bisidatin kelawan
kesusahan. Fa'alam mengko ngerti sira yakinan kelawan yakin annahu ing sedune Allah iku ghaniyun sugih tegese ora butuh animtihanika saking nguji sira wabtilaika lan nyoba sira. Alimun tur ngudaneni bihalika kelawan tingkah ira basirun tur waspada bidhafika kelawan kelemahan ira wa huwa hale utawi Allah bika kelawan sira raufun maha welas rahimun tur maha ya sayang. Ketika Allah memberikan cobaan dengan kesusahan kepadamu, maka ketahuilah dengan yakin bahwa sebetulnya Allah itu enggak butuh kok menguji kamu, itu Gusti Allah enggak butuh. Tidak butuh menguji, memberi cobaan kepadamu. Allah itu sebetulnya enggak butuh. Nah, Allah itu maha tahu keadaanmu bagaimana dan maha tahu persis kelemahanmu itu seperti apa. Sedangkan Allah itu maha kasih sayang kepadamu. Ama tasma'u ana ta ora krungu sira qaulahu sallallahu alaihi wasallam ing dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lallahu taala yakti utai Allah taala iku arhamu luweh welas bi abdi kelan kawulane Allah al mukmini kang mukmin minal walidati tinimbang simbok asyafiqati kang welas liwaladiham biwaladiha kelawan anake walidah. Allah itu menyayangi hambanya yang mukmin lebih dari ibunya si hamba. Allah menyayangimu lebih dari kasih sayang ibumu kepadamu. Nah, padahal ya kamu tahu sendiri, merasakan sendiri bagaimana kasih sayang ibumu kepadamu. Allah lebih dari itu kasih sayangnya kepadamu. Faida alim ta mongko nalkane ngerti sira hada ing iki alim tang mongko ngerti sira annahu ing sedune Allah iku lam yunzil ora nurunake sapa Allah bika kelawan sira hadzal makruha ing ikilah perkara kang den sengiti illa li solahin kejaba krana kemaslahatan lakin tetapine jahil tahu ora ngerti sira hu ing salah hu ing kemaslahatan anta iya sira wa huwa ta Allah ku alimun mau ngudaneni bidzalika kelawan mengkono-mengkono salah kemaslahatan. Kalau kamu tahu semua ini maka kamu juga tahu bahwa Allah tidak menurunkan, tidak menakdirkan, tidak memberikan kepadamu hal-hal yang tidak menimpakan kepadamu hal-hal yang tidak kamu suka itu kecuali demi kemaslahatanmu sendiri. Ya cuma kamu nggak tahu. Allah tahu bahwa kemaslahatanmu itu begini, tapi kamu tidak tahu. Ya. Ya, wesel telat bapak nih. Itu memang Allah menakdirkan weselmu telat itu demi kemaslahatanmu, ya. Supaya ya, dan kamu tidak tahu kok bisa. Ya, Allah yang tahu, kamu tidak tahu. Walihadal makna lan krono ikilah makna tarahu ngerti sira hu ing Allah yuksiru nakehake sapa Allah ibtilaa auliyaihi ing nyoba pira-pira kekasih Allah wa asfiyaihi lan pira-pira wong pilihane Allah alladzina hum kang utawi alladzina para wali para pilihan mau iku a'azzu ibadihi paling mulyane kaulane Allah. Ya. Nah karena itulah, karena pengertian ini maka kamu bisa melihat bahwa Allah itu memperbanyak cobaan atas kekasih-kasihnya, wali-walinya, orang-orang pilihannya. Padahal mereka adalah hamba-hamba Allah yang paling mulia.
hatta yaqula sehingga dawuh sapa Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi piye idza habba nalikane tresna sapa Allah Gusti Allah kauman ing sawijining wong kaum ibtalahum ing sawijining kaum ibtalahum mongko nyoba sapa Allahum ing kaum kalau Allah mencintai seseorang Allah akan memberikan cobaan kepadanya. Wa yaqulun nabiyyu lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna asyaddan nasi sedune paling abote menungso paling bangete paling nemene menungso apane balaan cobane iku al ambiyau para nabi summa syuhadau nuli wong-wong kang syahid summal amsalu nuli sak ngisore fal amsalu mongko sak ngisore. Yang paling banyak cobaannya adalah para nabi, kemudian para syuhada, kemudian di bawahnya dan seterusnya di bawahnya. Ya makanya kita ini hidup kita ini jadi enak begini, enggak banyak cobaan ini karena kita ini kelas embek. Coba kita ini pangkat kita tinggi, wah mesti loro kabeh uripe. Ya, nah makanya wali-wali orang-orang soleh itu kadang-kadang itu susah kalau hidupnya terlalu enak itu malah susah kok nggak dapat cobaan lama nggak dapat cobaan ini Gusti Allah lali be aku kepiye ya malah ngono malah ya maka kadang-kadang sengaja mencari-cari cobaan caranya piye tirakat tuh poso untuk mencari cobaan sengaja mencari-cari cobaan. Karena ini Kanjeng Nabi dawuh kalau Allah mencintai seseorang maka Allah akan memberikannya cobaan. Dan yang paling banyak semakin mulia derajat orang di sisi Allah semakin banyak cobaannya. Gitu. Ya. Nah. Makanya jangan berpikir kalau hidup enak wah duit banyak itu terus wah ini aku memang kayaknya wali aku hidup kok enak begini malah enggak ya. Kalau hidupnya terlalu enak itu malah patut curigai. Fa idza ra'aita mongko nalikane weruh sira Allah ing Gusti Allah yahbisu iku nahan sapa Allah angka saing sira dunya ing donya ayub siru to ngekehake sapa Allah alika ing atase sira asyadaida ing pira-pira kesusahan wal balwa lan pira-pira bencana fa'lam moko ngerti sira annaka ing stune sira indahu mungguhe Gusti Allah ku azizun mulya wa annaka lan stune sira indahu mungguhe Allah iku bimakanin kelawan kedudukan aliyin kang luhur wa annahu lan stune Allah ku yasluku memperlakukan sapa Allah bika kelawan sira tariqa auliyaihi ing dalane para waline Allah. Ngono. Jadi kalau kamu merasa susah banget mendapat dunia ini. Ya, bergawe bangkrut. Ya, dodol sego kucing era payu-payu mamane itu. Dari dunia. Seloro kabeh ya. Banyak sekali menghadapi kesusahan. Ya. Maka ketahuilah bahwa justru kamu itu mulia di mata Allah. Dan Allah kamu punya kedudukan yang luhur di sisi Allah. Allah memperlakukanmu sebagaimana Allah memperlakukan kekasih-kekasihnya. Waduh, insyaallah ngono gak kepengin. Pengen kepenak urip apa kepengin lara kabeh. Ya Allah. Naam. Fa innahu mongko sedune Allah ku yaraka mirsani sapa Allah ing sira wilayah tajulan orang butuhake sapa Allah ila zalika maring mengkono mirsani maling mengkono paring coba dan seterusnya Gusti Allah ya Allah Gusti
Allah itu khaliqus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Padahal langit bumi lek mus iku bolak-balik nerangno. Langit bumi saiki bumi itu hanya salah satu planet di dalam tata surya. Itu aja bukan yang paling besar. Ada apa Neptunus apa Saturnus itu yang 6 kali lebih besar dari bumi. Hanya salah satu planet di dalam tata surya. Dan tata surya ini hanya salah satu dari lebih 250 juta tata surya di dalam satu galaksi. Dan galaksi yang kita tempati ini hanya satu di antara tak terhingga ratusan miliar galaksi yang ada di dalam alam semesta. Alangkah kecilnya bumi di tengah-tengah alam semesta ini. Ya. Nah kamu ini hidup di atas bumi sebagai salah seorang dari hari ini lebih 7 miliar manusia. Itu bekas sopo. Alangkah kecilnya kita. Terus Allah butuh apa? Enggak butuh sama sekali. Lah kok terus Allah berkenan memandang dirimu, ini kan luar biasa. Wong kowe ana bupati liwat mbah kober nglirik kowe mbah ora sudi nglirik kowe. Gusti Allah kok kersa nyawang kowe lho, diapuran kowe. Iku rak saking nemene oleh welas. Amatas mau ana ta ora krungu sira qaulahu ta'ala ing dawuh Allah taala. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Iki dawuh khitabe marang Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tapi ya berlaku untuk semua orang-orang mukmin. Wasbir lan sabar sira Muhammad li hukmi rabbika maring ketetapane pangeran ira. Fa innaka maqastune sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bi ayunina kelawan apa? Penjagaan ingsun. Tansah diawasi oleh Allah, diperhatikan oleh Allah. Ya. Sabarlah wahai Muhammad. Dan ini berlaku juga untuk semua orang mukmin. Sabarlah terhadap ketetapan Allah. Jangan ragu-ragu, jangan merasa. Kenapa? Karena Allah itu memperhatikan kamu. Apapun yang ditetapkan Allah, sabar karena Allah memperhatikanmu. Perhatikanmu dan menginginkan yang lebih maslahat untukmu. Balik arif. Balik ngerti sira minnatahu ing peparinge Allah, ngenali sira minnatahu ing peparinge Allah alaika ing atase sira fima ing dalam barang yahfazuhu kang ngreksa sapa Allahu ing ma alaika ing atase sira min solahika bayane saking kemaslahatan ira wa yuksiru lan ngakeh-akeh gawe akeh sapa Allah min ajrika saing ganjaran ira wasawabika lan yo ganjaran ira wa yunziluka lan manggonake sapa Allah ing sira manazil abrori ing pira-pira kedudukane wong-wong bagus, wong-wong apik wala izzati lan wong-wong mulya endau ing dalem sandingi Allah. Jangan sabarlah, bahkan kenalilah anugerah Allah atas dirimu, bahwa Allah memelihara kemaslahatanmu dan memperbanyak pahalamu, menempatkanmu pada kedudukan seperti kedudukan orang-orang soleh, abror, orang-orang yang baik dan orang-orang yang mulia indah di sisi Allah. Fakam mongko pira wae taro ningali sira min awaqiba hamidatin saing pira-pira masa depan hamidatin kang terpuji. Wa mawahibalan pira-pira peparing karimatin kang mulya. Berapa kamu ini loh, berapa banyak sudah kamu menerima
anugerah Allah yang hebat-hebat, yang mulia-mulia. Kamu mendapatkan setelah kamu merasakan susah payah, kemudian kamu dikaruniai akibat yang terpuji. Ya. Berapa itu rasakan sendiri coba. Selama seumur hidup itu loh, kamu ini mengalami apa saja. Berapa kali kamu merasakan tertimpa. Berapa kali kamu tertimpa sesuatu yang tidak enak, menghadapi sesuatu yang tidak enak, tapi ternyata kemudian sesuatu yang tidak enak ini menjadikan kamu lebih mulia. Ya. Menjadikan kamu mendapatkan anugerah yang lebih baik. Berapa banyak? Eleng-eleng aja. Aku rasanya bolak-balik. Aku nyalon DPR ping pindho ora dadi, ora kasil. Mergo ora entuk mbek Gus Dur. Pertama kali nyalon tahun 99 wis meh dadi aku, kurang sithik. Mergo Jawa Tengah iku sing aku pas untuk 13 kursi aku nomor 14. Dadi nggawing. Ora entuk kursi, lah sing dadi Pak Alwi Shihab dadi DPR. Tapi bareng ngono Pak Alwi Shihab didadekno Menteri Luar Negeri ambek Gus Dur. Kudune kan nurut kacang aku sing genteni. Ora entuk ambek Gus Dur. Macam duwehno kancaku jenenge Umam. Wah. Aku waktu itu ya piye meneh, menang-meneng ae. Males delok terus dadekno jubire menawa mergo ameh dadekno jubir iki aku ora entuk dadi DPR. Lah bareng ngono tengah-tengah Pak Matori dadi Menteri Pertahanan kok. Kosong neh to. Wah iki dene aku iki. Ketika aku wis Gus Dur lengser kan jubire melok lengser kan. Pengangguran lah. Wah iki wayahe bareng ameh rapat. Wis ameh rapat DPP iku. Rapat pengurus PKB. Wah aku wis mantep wayahe. Optimis dadi DPR lagi ya. Politisi kan kepinginane kan dadi DPR. Bareng arep rapat iku Abah Rawuh kan wakil ketua Dewan Suro, tuane Gus Dur. Barawuh iku karo Gus Dur ditimbali dijak ning kamar Gus Dur dhewe. Ngendikan wong loro. Aku ora ngerti, aku wis ngenteni ning kono. Ngenteni ning jaba aku. Rampung Abah metu. Abah. Kowe ku mbek dijak apa mbek Gus Dur? Lah duka mboten ngertos, Bah. Iki mau Gus Dur pesen jarene niki nganu kula mboten titip, mboten usul, terserah diputusi piyambak kanca-kanca sinten sing ajeng didadekno DPR. Anggere ampun Yahya jare ngono. Kok mateng aku terus langsung mulih ora melok rapat aku. Asale mangkelku ora karuan. Mangkelku gak karuan. Piye to iki lho. Mangkelku ora karuan. Lha tapi bareng mergo ora dadi DPR tak angan-angan aku nek dadi DPR terus ya nek aku kuat ora korupsi. Pirang-pirang sing do kena korupsi. Umpama aku kuat, aku terus ora kober kurus macam ora kober kurus ngene ngono liya-liyane ketungkul ning gone DPR. Menawa marah ora muleh pisan nang babar pisan ora muleh. Ora iso macak kiai ngene iki bareng. Ngono dadi DPR. Itu zaman tahun 2001 kok dadi DPR. Wah,
Wong padahal 2004 nyalon neh ngombe Gus Dur dibuak selehno nggone Kalimantan Timur ora ono wong. Akhirnya ya kluntrung mulai aku kepeksa mulai terus ngaji barang ini iki kepeksa. Asale yo mangkel. Tapi tak pikir-pikir sesuai ya ternyata ya luweh akeh dilem wong sebetulnya. Awakib sing mahmudah itu ya. Awakib sing mahmudah. Dadi DPR no ya ora dilem koyo saiki ngene iki. Mergo macak kiai dilam-lem wong iki. Iku coba kamu angan-angan sendiri perjalanan hidupmu selama ini itu loh. Berapa banyak kamu mengalami hal-hal yang membuatmu susah, yang tidak enak, yang tidak sesuai dengan harapan. Tapi belakangan kamu ternyata mendapati itu mengakibatkan kamu mendapat anugerah yang besar. Justru menjadikan kamu lebih baik dan sebagainya. Angan-angan sendiri, banyak pasti. Ya. Pasti banyak. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku waliyut taufik zat kang wasani pitulungan bimannihi kelawan kanugrahane Allah wa fadlihi lan kelumane Allah kemurahatiane Allah. Nah, faslun wallahu a'lam. Lek musus dawuh bro. Durung. Iki benjang katam. Piye ditambahi bar magrib ngono. Delok ngono. Arep sebut karo benjang katam. Iki kok selak ilang coronane durung katam repot awake dhewe. Dalam rangka corona ngono ae. Bar magrib engko ya, mulai engko bar magrib delok